Lang ka neu khat. A pel tau hi. Local ten thingpi tawh âktui Good Friday lopna a bawl ui e, tuni chu. Pathian jal a kikhawm a hoi ma ma ing e, tu'hin kâl chu aw. Le, first di le. Kâl hi. A video ka bawl hi. A ne ka. Zan video ka vak bawl hi, Good Friday lopna. Khanglai chairman pa le cha nei la ta leh. A hoi ta nei. Cha nei la ka nei lian pen in la. Video ka vak bawl hi chamcha. Video ka vak bawl hi. Rosie te pu chan yau. Ka chairman pa. Video ka vak bawl hi lam. Ka chairman pa. A la la. Khanglaite a fel thei talo. Chachang. Lamte le ka la man nai puai. Na lunte lai pa cha. Lam ai le video ka bawl a, i leng u i dawk suk diu. Lam ai le mêlhoi tak tak a la kisial dan au la mi. Pa la na, la chanu a min bang e? Aw, a hoi ne, pâk chet ding chu la. Video chun. Ti la sa e? Good Friday ni ve kimang le maw. A tui ni ni kina di. A lam ate, a min u le ke puai, min het le um lo. La dawn zo vat na lawm lawm e. Video ka bawl chu lam. Video ka bawl lai tai. Hi lam hi le mêlhoi ngen a la kisial gu. Mêlhoi thei ma mai. Video kong la so gut thim hi lang chu. He le nungak mêlhoi khat ka la ding. Nang min kha bang ta kha la lam. A tak a. Nau, IB tam na lai ma le. Takai le nu pipi a nungak ngak kai hoi thei e, ka tei. Good Friday lopna chu nop hi ma. Si ku ha, Samson. Baby. La lian ta ve, ka tei. Ye, nu Rosie. Ye ku ha, ngan te. U Kham in le Pathian thu gen le. U Kham Good Friday thu gen le. A lim nau e la lawite chu. Nupa khoi. La sak thiam. Thim. I koi hia diu ai chu lam. A tam talo lak siam lai pu. Akaf.